ka'nchi ku ze lam lei. Kimi kibe ka'nchibe ’ngkeu kia ze namai, acheu ze, ’ncheu hezie ’ngkai ze seruk namai heramai, anui Nagaland Baptist Churches Council kangge bambe association herakiangna leine zu ze, namai Nagame dage tingkum haî kecheu rengeu Christianme rasam, Khrista rasam pungwang gaibe gu ziegene, ngi rabe gu ze, raitube tew ze nangnui ze, pau lu kai zu lau ze, rang gaibe gu ze, anui herakiangname du, acheu ze, tingchi tew ’ndu rabe ziegene, Sunday school henam rabe gu ze, tatpat lei bam lei. Jisu Khrista ziegene anui piu da ki lei. Amen. Kena ne, minggiane, pe ki pe lu game, kanrame, kebangtewme, teisame, azang hangki ra, pa kechumbe ne, Hera du chî makme, tewsa kakezinme, pe ziegene Christian tew ze bamme du hangki rabe da. Mai aube gau, NBCC ne, tingkum haî kecheu rengeu wangchang bi hei rabe ziegene, Sunday school du tatpat ze, pekau piu bena chang bi zu ra, pepui pepeu kau pum bena, pepui pepeu sam na zai bena, pezat pekau pum bena chang ze zu ra piu lau. Tanchibe du chi ra, penui ri gene le piu lau. Achi mak pe gau, aname kang, pepui pepeu ga ze, anui nggia nggiu ne tew ze pui gau ga ze, ei pui gau ze bam leine ma du, nane pi gai di, achi ze pei zang pe gau, penui sui siabe, penui karebe, penui mi dui, nane du gai lau. Zeme Baptist Church Sunday School. Zeme Baptist Church Sunday School. Zeme Baptist Church Sunday School. NBCC. NBCC.